Mơđung hăng tơlơi yit lê, lŏm ta, ta ƀuh ta hơdip ră anai, ƀơi anăp lăm wa ta ƀuh tơlơi lu tơlơi rŭng răng hăng tơlơi lŏn ia ƀôdah tơlơi guai. Anŭn ră anai lĕ kơnơ̆ng mơnuih ƀôn sang tui ngă lĕ tui pơdơ̆ng sa ai, sa tơlơi mĭn, sa bruă ngă ñu tui jao abih bang. Anŭn ră anai kơmơi hmâo mă tơlơi video kơ anih Campuchia hăng Việt Nam biên giới guai dih kơ tơlơi yua dah guai anai lĕ yua dah Việt Nam djơ̆ guai kơ Việt Nam. Pơ Campuchia lĕ djơ̆ kơ Campuchia. Yua anŭn ñu yua kơmơi krŏm anai lĕ jing lŏn lan hiư̆m pă ñu jing. Yua anŭn tơlơi rŭng răng tơlơi anai ta ƀuh ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Sui laih tơm pluh thŭn, tơm pluh thŭn laih kơ tơlơi guai anai. Anŭn ta ƀuh kơnơ̆ng guai ƀiă đôč samơ̆ hmâo tơlơi mơnuih ană ƀôn sang tơ ôh, đa hma arăng, đa jơlan ƀiă, đa pơ̆k sang arăng. Samơ̆ kiăng tơ Việt Nam hiư̆m pă ñu kiăng pơrơpă guai hiư̆m arăng ơ, mơ̆ arăng ƀu tơlơi ñu mơ̆n ôh. Yua anŭn hă anai mơi hmâo sa video ƀuh rup. Ta ih lăng rup ƀơi tlôn anai, màn hình ƀơi tlôn anai, hiư̆m pă ta ih ƀuh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hăng Việt Campuchia. Hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi rŭng răng mơ̆n. Anŭn hă anai lĕ kơ Việt Nam, puih đơ Campuchia, lĕ Campuchia ăt tŭ tui duah nua kơ tơlơi kiăng ñu, ba kơ lĕ tơm abih bang bruă ñu hmâo ƀuăn grơ̆ng hăng anih Campuchia. Anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang ayŏng adơi met wa. Tơlơi hơdră hăng tơlơi yit lê abih bang bruă ta ƀuh yua pă tơbiă mơ̆ng lŏn ala, tơbiă mơ̆ng lŏn čar sa đôč yơh, kơ tơlơi rŭng kơ bruă anai. Mơnuih anai lĕ hơdip lĕ ƀu kiăng bruă ñu, ñu arăng, arăng samơ̆ hiư̆m pă djơ̆ thŭn blan, ñu tuh tuh yơh. Anŭn tui hăng Campuchia anai lu ayŏng adơi plơi pla ta ñu, yua hơget lĕ Campuchia ƀu blah Yuan lĕ. Ƀu djơ̆ ñu ƀu blah ôh met wa, ñu ƀu năng ôh kơ blah Yuan. Yua anŭn ană ƀôn sang ñu hil pơnač pơmă samơ̆ dăng kơnuk kơna kơ ñu pô, pơƀơ̆ng ngăn dăng kơ ñu pô. Yua anŭn kơ tơlơi ñu pơrŭng. Ră anai ană ƀôn sang ƀu ư ôh abih bang bruă. Anŭn tui đảng ñu yua CPC anai lĕ, đảng Hun Sen Hun Manet anai lĕ kơ ñu kơnơ̆ng ƀơ̆ng ngăn kơ ană ƀôn sang đôč. Pơ ană ƀôn sang ƀu kiăng ôh kơ tơlơi hơdră, kơ mơnuih arăng xâm lược xâm lăng tui hăng Việt Nam. Anŭn mơ̆n met wa. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video kơ rup ƀơi tlôn anai met wa. Ih ƀuh klă hiư̆m pă tơlơi yit lê anai. Cũng là nơi đã xảy ra xô xát giữa nhóm nhà hoạt động Campuchia với người dân Việt Nam, khiến gần 20 người bị thương hồi cuối tháng 6. Khu vực nằm giáp ranh giữa tỉnh Long An của Việt Nam và tỉnh Svay Rieng của Campuchia, nơi Việt Nam bị cáo buộc vi phạm đất đai Campuchia. យើងទីមួយចង់មកមើល Yua anŭn tơlơi anai lĕ čua dah kơ tơlơi biă nao guai xâm chiếm lŏn ala. Anŭn sơkơi anai ƀuh lĕ ñu ră ruai. Mơi lăng mơ̆ tah kơ ƀuh Việt Nam ngă jơlan. Ngă jơlan djơ̆ kơ lŏn čar Campuchia. Pơ hiư̆m pă lĕ, hlâo ñu ngă jơlan hmâo dua boh lŏn čar ñu ƀu thống nhất ôh, ñu ƀu tơ ưm bit ôh, bruă anai. Anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi ta ƀuh lĕ, ñu jing sa yơh. Anŭn hă anai lĕ abih đảng hă anai trong nội bộ kơ ñu lĕ đảng Campuchia Hun Manet lĕ, đảng CPC lĕ kiăng ƀu tơ ư ôh kơ bruă mơ̆ng tơpul quốc hội ƀu thâo kiă kriê lŏn ala kơ ñu pô. Laih dơ̆ng kiăng hil mơ̆ trong nội bộ đảng kơ ñu pô. Laih dơ̆ng lŏm ta kơ mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lĕ ñu pơmĭn kơ Việt Nam. Anŭn hă anai Việt Nam hmâo tơlơi rŭng luăt hăng kơ ană ƀôn sang Campuchia lĕ kiăng rơkâo pôl mă bruă ƀôn gum prŏng, kra brơi dua boh čar anai hiư̆m pă ñu jing. Laih lŏn ala arăng kă djăp laih, kŭt mŏk hmâo laih. Yua hiư̆m pă lĕ ñu dŏ kơ guai mơ̆ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi sem mơ̆ tơlơi yit lê anai. Thấy người ta đang xây đường ở bên phía Việt Nam trong vùng tạm thời là khu vực mà cả hai bên chưa được xây dựng bất kỳ cái gì. Theo thỏa thuận năm 1995, tuyên bố không bên nào được xây đường xá, dựng trại, xây đập và xây đường. Những gì chúng ta đang thấy là họ xây dựng đường xá ở vùng tạm thời. Mặc dù họ đã ngừng xây cất vài ngày trước, nhưng các thiết bị xây dựng vẫn còn ở đây. Lực lượng biên phòng và cảnh sát Campuchia cũng hiện diện trong vụ việc hôm Chủ nhật nhằm tránh xô xát và tình trạng vượt biên. Campuchia và Việt Nam có đường biên giới chung dài hơn 1.000 ki-lô-mét. Bất đồng về biên giới giữa hai quốc gia lâu nay đã được Đảng Cứu Quốc dùng làm chiêu bài để công kích đảng cầm quyền của Thủ tướng Hun Sen cũng như chính phủ Việt Nam. Một người dân tham gia vụ việc hôm Chủ nhật, bà Seong Hum nói với truyền thông rằng bà bị buộc phải di chuyển mộ của người cha và bà kêu gọi Thủ tướng Hun Sen, cộng đồng quốc tế, các tổ chức thế giới cũng như Liên Hợp Quốc giúp đỡ vì bị mất đất đai của tổ tiên. Yua anŭn mơ̆ ta ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, đa lĕ ñu mă guai, anai djơ̆ guai mơnuih đa Campuchia. Anŭn anai kiăng Hun Sen kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi ñu mă bruă brơi djơ̆ hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn ană mơnuih tŭ čang rơmang. Mơ̆ng anŭn lĕ Campuchia ñu mă, ñu thâo lăng ôh kơ tơlơi guai anŭn yua anŭn rơnŭk hlâo dih thŭn 2024. Song Si mơ̆ suă kŭt mŏk kơ tơlơi ñu nao pŏng. Anŭn tơlơi yap Song Si lĕ jing soh mơ̆ng tơlơi phiăn quốc lộ ñu iâu biên giới Campuchia và Việt Nam. Anŭn hơnai yua hơget lĕ pơ lĕ Campuchia soh chính thức hơnai trong nội bộ đảng Campuchia CPC anai yơh kơ tơlơi bao che kơ ƀing kơpul mă bruă kơ tơlơi tui tơlơi guai kiăng kơ pă anai rê, đa lĕ djơ̆ ană ƀôn sang djơ̆ lŏn, đa djơ̆ sang, lŏm ta yơh kơ tơlơi hmâo mơdê tơgơ̆ tŭ tŭm pluh thŭn laih tŭ mơ̆n. Samơ̆ ră anai lĕ rơngiă đôč đač. Yua anŭn anai lĕ ƀu ană ƀôn sang ƀu tŭ ư ôh, ba ană mơnuih kơ tơlơi anŭn rŭng, laih anŭn mơdah brơi kơnuk kơna Hun Sen, laih dơ̆ng Việt Nam brơi ñu plih hơdră brơi kơ ană ƀôn sang ƀu tơlơi hơdip. Anŭn wơ̆t, lĕ sĭt lăng dơ̆ng tơlơi lĕ anai. Một nhân chứng nói với BBC rằng đoàn người Campuchia đã tụ họp từ sáng sớm ở công viên Tự Do tại Phnom Penh và được hàng chục xe chở tới Svay Rieng. Theo các nguồn tin, chính quyền Campuchia đã tìm cách ngăn cản đoàn người, nhưng họ vẫn tới được nơi dự định là cột mốc số 203. Cột mốc số 203. Yua anŭn lĕ, ta ƀuh abih bang bruă met wa, ayŏng adơi ƀôn ta. Kơnơ̆ng ta lĕ guai đôč. Ñu rŭng kơ anŭn lĕ mơ̆. Pơ kơ ană ƀôn sang met wa khŏm tơ ƀôn sang ta. Ta ƀuh mơ̆, Yuan ngă kơ ta. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh ling lang. Yua hơget ană ƀôn sang ta ƀu thâo čang ôh, lŏn čar. Yua hiư̆m ƀơi, ană tring ta dŏ huĭ đơi kơ tơlơi kơnap. Yua dah abih bang tơlơi kơnap. Ta hơdip ană kơnap kah ih hmâo huă, kơnap kah ih hmâo ƀơ̆ng. Anai ƀuh Campuchia hăng Việt Nam, čang ta ñu. Guai hmâo prŏng đơi sat đôč, tăp năng dua sơkiăm anai. Tŭ mă rơkiao djơ̆, ăt tơ hmâo tơlơi pơdjai mơnuih, tơlơi blah ngă. Pơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă mơ̆ng rơnŭk đưm dih Yuan mơ̆ng miền Bắc dơ̆ng, ñu dŏ trŭn pơ ta, lĕ ñu ngă mă lŏn ala ta, ta hơdip čem, ta čem pơ kơ ñu, truh ñu prŏng hiư̆m pă ñu tui tui sĭ lŏn ta, ta ƀu tui sĭ ôh. Yua pă, tơbiă mơ̆ng abih bang bruă ană ƀôn sang ta wăt lĕ, khăp kơ ană tring pô wa, pô ñu kơ pô, lĕ ană khăp mơnuih, tring gah mơkăn. Anŭn hơdră anai tơdah mơ̆ng anai pơ anăp met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih sem lăng. Yuan ƀơi, ñu dŏ hăng ta ñu thâo sĭ lŏn ih ƀuh yơh. Ñu hơdip djơ̆ mơ̆, ñu djă ƀơi prăk ñu mơ̆ng miền Bắc dih. Djơ̆ mơ̆, ñu djă ƀơi sang anŏ mơ̆ng miền Bắc dih. Mơ̆ ñu dŏ pơ ta anŏ Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Kơ tơlơi ñu trŭn ta. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip, hmâo sang tơ̆ng, sang hlâo, hmâo sang djăp yơh. Kơ pă ñu mă, ñu mă lŏn ala ih anŭn ñu sĭ. Laih dơ̆ng kơ ñu mơkra hơdră hăng tơlơi lĕ tơ ñu thâo phi ƀơ̆ng, thâo wai lăng ană ƀôn sang ƀu djơ̆. Tơlŏng tơ ñu ƀlŏr kơ anăm plư kơ ană ƀôn sang Dega ta đôč. Anŭn kơ mơi lu ayŏng adơi plơi pla ta đuaĭ pơ čar dih đuaĭ čar anai. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng mơdrŏng ôh. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng kơ thâo, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng mă, mơi đuaĭ kiăng mă bruă kơ ană ƀôn sang Dega ta. Yua anŭn ayŏng ƀôn sang. Ƀu ih anăm čŭk jơlan ôh. Ră anai lu met wa khŏm tŭ ƀôn sang ta tŭ pơ Mi dih, wơ̆t tŭ pơ Thái lu. Tŭ prăp met kơ hơdră anai hiư̆m pă hơdră mơ̆ng anai pơ anăp jing. Đa lĕ hmâo mơnuih, đa thâo lu ñu lĕ đa kơnang kơ đaŏ, đa đaŏ đôč wĕ. Anŭn tơlơi đaŏ kơt kiăng. Tơlơi đaŏ, đaŏ kiăng djai hă, tơlơi đaŏ kiăng tơlơi hơdip. Sa pơhiăp Ơi Adai ñu brơi ih đaŏ kiăng hmâo tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng Ơi Adai brơi ih hmâo pơanăn sĕ jơhul. Ih anăm kui kơnơ̆ng trŏ. Ƀu yơh. Yua anŭn yơh ƀôn sang. Brơi abih bang bruă ih ƀuh klă thâo pơñen kơ hơdră. Laih kơ tơlơi tŭng klŭm, abih bang mă bruă ană ƀôn sang Dega tơ čang rơmang. Tŏ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh laih, Campuchia hăng Việt Nam hlâo tơ ñu sĭ rŭng. Laih ñu pơngă ta kơ ñu pô. Anŭn ta ƀuh laih ñu pơngă kơ ñu pô kơt tơ čang. Mơ̆ng anai ta prăp met sang anŏ ta pô, kơnơ̆ng djuai ayŏng adơi plơi pla ta pô. Huĭ dah tŭng kham tam kơ̆n, ƀing ih ƀu thâo pơhiăp, laih dơ̆ng ƀing ih ƀu thâo hiăp kơ pô lơi ôh. Pô anŭn yơh, jing đŭng hiăp brơi kơ tơlơi hơdră, mă bruă kơ ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn bruă. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ƀôn sang ih sem lăng dơ̆ng hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Tui Yuan ta ƀuh laih hrơi anai, jing kơ tơlơi ur krao ƀơi anih guai dih. Kơ tơlơi yua lŏn ala, kơmơi krŏm hăng kơmơi đŏ lĕ kơ tơlơi bruă mă kơ anai kơnuk kơna Yuan, hiư̆m pă ñu jing. Tui ñu lĕ ñu ƀu kiăng kơ Yuan ôh. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ƀu kiăng kơ Yuan hăng huă tơ ñăp tơ nao mơ̆ kơ tơ ñu. Anŭn ta ƀuh abih bang bruă hơdră, tơlơi tŭng klŭm ñu mă bruă met wa. Laih dơ̆ng Jrai New Free bơni abih bang met wa, khŏm tŭ ƀôn sang hmâo mơnit mông tơ mơi mđung đĭ, kơ tơlơi tơlơi. Hăng tơlơi mơthưr, kơ tơlơi anai. Bơni ta ƀă lăn ala, sem lăng, hăng tơlơi rô rê.